The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 sikpar ni 24 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Matupi peng ah sac ralkap nih a hlei in a ralmi khua pasarih an um. Hmawbi number pali lam um sac checkgate bomb puahhnawh an tong i pali an thi. Myo-U peng sianginn pakhat ah siangngakchia minung pahra hrawng thawchuah kho loin an um caah sizung an phan. Tanse peng Nangwinṭio khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 20 le inn nganak tlawm lo a kaang. KNU Brigade paruk hmunhma ah riahcaw phur mawṭaw kahdoh an tong. Tualchung hriamtlai phu minung pathum an nunnak a liam. Indonesia ram lihninh ruangah nunnak liammi 268 tiang an phan. 150 leng an tlau i inn thong 20 leng an rawk. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim hmasa lai. Matupi peng ah sac ralkap nih a hlei in a ralmi khua pasarih an um. Chin ramkulh Matupi ah sac ralkap nih a senmuici rikhiahnak a tuahmi khua pasarih a um tiah sac ralkap lei thawngpang peknak in theih a si. A senmuici rikhiahnak a tuahmi khua hna cu sac ralkap nih luhchuahnak nawl a kham. Cun cu khua pasarih ah a kal dingmi hna cu Matupi khuabawi hna nih khualtlawnnak kong theihpinak le lungtlinpinak an tuah ti lonak zarhhnih hrawng a si cang tiah theih a si. Cu khua sarih in khuami hna zong Matupi khuachung ah phungning tein luhchuahnak nawl an pek hna lo lengah Matupi khuachung ah an luh a si ahcun kan in tlaih hna lai tiah sac ralkap nih an kan ti tiin tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih a senmuici rikhiahnak a tuahmi khua hna cu Madu, Amsui, Walanpi, Walante, Lalui, Luivan le Yangyong khua hna an si. Ramchung thawng ka rak peh lai. Mobi number pali lam um sac ralkap checkgate bomb puahhnawh an tong i pali an thi. Yangon ramṭhen Hmobi peng Tephiu khua number pali lam cung um sac checkgate cu November ni 23 zing ah lamhla in control mi bomb an puahhnawh hna tiah Yangon Urban Guerrilla Army YUGA sinin theih a si. Sac ralkap le palek tampi umhmun an khuarnak checkgate cu lamhla in control mi bomb lung hnih in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pali an thi. Hliamhma tuarmi zong an tam tiah YUGA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Yangon chaklei pengkomh tualchung hriamtlai phu le Yangon Urban Guerrilla Army Mumu Seven Eagles phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kahdohnak kong he pehtlai in Yangon ramṭhen palek he aa naihniammi pakhat nih cun a thimi hna hi palek le mawṭaw PK an si tiah theih a si. Myo-U peng sianginn pakhat ah siangngakchia minung pahra hrawng thawchuah kho loin an um caah sizung an phan. Yakhain ramkulh Myo-U peng Kwete khua siangsang run ah November ni 23 zinglei ah siangngakchia pahra hrawng cu hmakhatte ah thawchuah kho loin an um tiah theih a si. November ni 23 zinglei sianginn an kai lioah Grade 9 siangngakchia pakhat cu thawchuah kho loin a um. Cu tlawmpal ah midang siangngakchia minung pahra hrawng zong thawchuah kho loin an um. A thaw a pitmi chungah lungzawtnak a ngeimi hna le sizung in a chuakkami zong an i tel tiah Kwete siangsangrun sianginn cachim pakhat nih a chim. Thawchuah kho lo le thawzat loin a ummi a dam lomi siangngakchia hna cu Myong sizung ah an thlopbul hna i oxygen an pek hna tiah a chim chap. Kwete siangsangrun sianginn ah atu bantukin thil a can caah caan karlak chung cu sianginn khar chung a si lai tiah theih a si. Paoh peng Kaing le palek sakhan cu PDF nih luhhnawh in an kah hna caah palek paruk an thi. Magway ramṭhen Paoh peng Kaing le palek sakhan cu PDF phu fonh nih nizan November ni 22 zanlei ah luhhnawh in an kahdoh hna caah palek paruk an thi tiah Myai peng tualchung hriamtlai phu in Bulin Cia nih a chim. November 22 zanlei suimilam 5 le minute 15 in Kaingle palek sakhan cu Pakhoku Battalion 12, YRF Myai peng tualchung hriamtlai Battalion pakhat, Yenan Chong PDF pathum in pakhat, Myaing Naga phu fonh, Muaipuai Pakapha paoh phu fonh hna nih an rak kahdoh hna caah palek paruk an thi i pahnih nih hliamhma an tuar. PDF lei in ralkap panga hliamhma a tuarmi an um tiah theih a si. Palek phu lei nih an kah ve hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu zanlei suimilam 7 le minute 50 ah tualchung hriamtlai phu lei nih an hnu an tolh kho tiah theih a si. Phakan ah pa pakhat thah a tong. November ni 22 in Phakan peng khua pakhat ah pa pakhat thah a tong tiah theih a si. Phakan peng Lungkhing khua ah pa pakhat, cun November ni 22 zanlei suimilam 7 hrawng ah meithal in kah a tong i a thi tiah tualchung mi hna nih an chim. Cycle in inn lei a lawi lioah a hnulei in cycle an rak zulh i an kah. A lu ah a khen caah a hmun ah a thi colh tiah theih a si. A thimi hi kum 28 lawng a si i zeiruangah dah an kah timi tu cu theih a si lo. Asinain Phakan ah hin thil chuh le thahnawnnak hi atu le tu ti tluk in a chuak tiah tualchung mi hna nih cun an chim chap. Miaya sac ralkap pali Pyusawṭhi pakua hna cu mitkuh sii pek an si hnuah an hriamthil chuh an tong. Magwa ramṭhen Miai peng ah sac ralkap pali le Pyusawṭhi pakua hna cu an ei dingmi ah anmah minung lila nih mitkuh sii an cawhpiak hna. Meithal pakua le kuanfang an lak hnuah Pyusawṭhi chungtel minung pahnih cu tualchung hriamtlai phu sinah an i fonh tiah Miai tualchung hriamtlai phu in Bulin Cia nih a chim. Kanhlah khua in Pyusawṭhi chungtel Phu Chit le Mawai Kung khua in Khain Zaw Win nih Pakhoku peng Bungkan lamṭhennak Kawngcawuai pangpar dawr pawngah a ummi sac ralkap pali le Pyusawṭhi phu chungtel minung pakua hna cu buhkio chungah mitkuh sii an peihpiak hna i an i hngilh lioah MA3 meithal pakhat, MA1 pakhat, carbine pakhat le kuan bawm nga, kuan 50 le kuan riat, carbine kuan bawm thum, kuanfang 52 an lak hi a si. Miai peng tualchung hriamtlai phu sinah aa fonhmi Pyusawṭhi pahnih hna cu minung pakhat ah sing 50 veve in an pahnih ah sing 100 an pek hna, cun a himnak hmun ah an kalter hna tiah Bulincia nih a chim. Tanse peng Nawinchaw khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 20 le inn nganak tlawm lo a kaang. Sagaing ramṭhen Ṭanse peng Nawinchaw khua cu Kanbalu le Cunhlah peng in rallam sialtu sac ralkap hna nih an khanghpiak hna caah inn 20 le inn nga leng a kaang tiah tualchung mi hna nih an chim. Kanbalu peng le Cunhlah peng chungah rallam sial in inn khangtu sac ralkap hna cu November ni 21 ah Ṭanse peng Nawinchaw khua ah luhhnawh in umhmun an khuar. Nizan November ni 23 zinglei ah sac ralkap hna nih umhmun an khuarnak Nawinchaw khua cu mei an khanghpiak hna caah inn 20 le inn nganak tlawm lo a kaang tiah tualchung mi hna nih an chim. Rallam a sialtu sac ralkap hna cu Nawinchaw khua in nichuah thlanglei ah an chuak i sac ralkap le Pyusawṭhi minung thazaang 200 leng an si tiah Voice of Chan nih theihternak an tuah. KNU Brigade paruk hmunhma riahcaw phur mawṭaw kahdoh an tong. Tualchung hriamtlai phu minung pathum an nunnak a liam. KNU Brigade paruk hmunhma chungah cawlcanghnak a tuahtu KNLA le PDF phu fonh Cobra Column riahcaw phur mawṭaw kahdoh an tong i tualchung hriamtlai phu minung pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Cobra Column riahcaw phurtu mawṭaw cu November ni 22 ah Myawaddy in Wale mawṭaw lampi hmunkhat ah sac ralkap nih hriamngan le hriamhme hmangin an kah hna. Kahdohnak ruangah riahcaw phur mawṭaw cu ai let i mawṭaw chung a cuangmi minung pahra chungah minung panga cu an zaam manh nain minung pathum an nunnak a liam i minung pahnih tu cu Cobra Column nih an chanchuah khawh hna tiah theih a si. Nunnak liammi tualchung hriamtlai phu chungtel minung pathum hna cu ralkap Emu kum 28, ralkap Luhluh Phaw kum 22 le ralkap Cawci kum 20 hna an si tiah theih a si. Inn-U peng nitlaklei ah sac ralkap nih helicopter in kahdohnak an tuah. Khuachung inn an khangh caah kahdohnak a fak i sac ralkap pahra an thi. Sagaing ramṭhen Khin U peng Kanbalu le Ye peng ai tonnak khua hna cu November ni 23 chun hnu ah sac ralkap nih raltuknak helicopter hmangin kahdohnak an tuah hlei ah ke ralkap hna nih khuachung inn an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. November ni 23 chun hnu suimilam pakhat le minute 53 ah sac helicopter pakhat nih Khin U peng Munghlah khua, Ye-U peng Pinsing khua, Kanbalu peng Cesuh khua hna cu kahdohnak a tuah lengah ke ralkap hna nih khuachung inn khanghnak an tuah hi a si. November ni 22 ah Cesuh khuakhangtu sac ralkap minung thazaang 200 hrawng nih nizan November 23 zinglei suimilam 8 le minute 8 ah Pinsing khuahlun in rallam an sial caah Khin U peng Battalion 3 LGRF le tualchung hriamtlai phu fonh hna nih an kahdoh hna caah sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah LGRF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramleng thawng in ka rak peh lai. Indonesia ram lihninh ruangah nunnak liammi 268 tiang an phan, 150 leng an tlau i inn 20,000 leng an rawk. Indonesia ram nitlaklei ah a luancia nikhat lioah a cangmi lihninhnak ruangah a nunnak liammi 268 tiang an phan i minung 151 an tlau rih tiah cuka hmunhma ṭuanvo ngeitu nih November ni 22 ah a chim. Java ramkulh ah a luancia nikhat lioah 5.6 tluk a tha a fakmi lihninhnak a rak chuah caah minung 1083 nih hliamhma an tuar i minung 58,362 nih an umnak inn le lo an chuahtak tiah theih a si. Lihninh ruangah a tlaumi hna cu mi bawmchantu phu hna nih an kawl cuahmah rih ko hna tiah Suhaiyan nih a chim. Lihninhnak ruangah a rawkmi inn hna cu cozah nih rupiah 10 million in 50 million tiang kan in lemh hna lai tiah Indonesia President Joko Widodo nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Ka YouTube channel thar The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.